Eesti jalgpallisõprade peades on sel aastal mõlkunud üks väga tähtis küsimus. Kas Premium liiga on siis aegade tugevaim või mitte? Meie võtsime ohjad enda kätte ja kutsusime Tallinna Kalevi mehed Sportland Areenale, et vaadata, kas Premium liiga on siis nii hea, kui räägitakse. Kapitan, mida te tänasest võistlusest ootate? Näete te meis üldse mingisugust konkurentsi? Ja ei, kindlasti ootan väga pingelist lahingut ja võrdsete sellist mängu ja tulemust, et kui siin crossbar challenge tuleb, et ilmselt see võib teie trumpäkki olla seal. Et... No oled sa oma mehiga kuidagi ette valmistanud selleks, mis neid siin ees ootab? Valmistasin ette nii, et kirjutasin, mis kell ja kus olema peab, et mingit motivatsioonikõne erilist ma ei pidanud, aga loodetavasti mehed on ennast käima saanud. Kodanik Susi, kuidas sina selleks tänaseks kohtumiseks valmistud? Siin on ikka trenni tehtud, pikalt, kaua, siin kuu aega on poiste kald ettevalmistus laager. Andsime endast parima terve aeg, oli ka vigastusi vahepeal, et need võivad nagu täna siis kaikaid kodaratasse loopida, aga ei ole hullu, saame hakkama. Alustada või me alustame? Mitte alustada, me vaatame ära, mis vastad on. Külaline peab alustama. Portlandil on kõik kodumeeskonnad. Näita seda jalga, mis sa sääsid. Pane võibolla teravam kuidagi. Aga see ei lohis nagu katse? Ei. Okei. Maiko õpid esimest korda viskama. Aga see mängumees võib ära kaev. Ole! Switch, sa oled järgmine siis! Ei! Ai! Ai, ta või. Küsi ehkki lõikavad välja. Saame teha, et oli kaks katset, aga... Ui! Ui! Ei läinud! Ei läinud! Võib ära mõnud, et juba väga vastu. Ründaja kohe näe. Ma ütleks, et kiivid tundub päris ohtlik. Assa raistaj! No Marko. No. Marko, minu lootused on sinu peal. Tavõi Marko! Ja raute! Marko! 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 No! Oh, pää yks veel! Mul pea kuju valen! See viimase mängiga peab rahule jääda. Võitsin selle teise põlin ninaga maha, see ei olnud eriti jäänud. Nagu värav vaid trenn. Ja nii. No vajuta. Olemas! Okei, no see ei olnud läbi asi, mida kaotada. Ilu, aitäh, kutid. 2-1 juhite hetkel, kas see on tulemus, millega te praegusel hetkel saate rahul olla? Kas nüüd just rahul, aga ma arvan, et juhimees on kõige tähtsam. Oi! Hea vise! Hea tõrje ka! Vaata, kuidas profil lõved. See peab Kenny lõvma. Jõma ju. Minult vist on arvadine. Ära raudteele lõvale, jah. Võtke välja, võtke välja. Maik, hakka tõrjuma. No, ütleme nii, et mina mäletan sellist löökiga mitmest Eesti koondise mängust. Nii et ei ole midagi uut, ei ole midagi uut.
See oli kui rahul jääda. No seis on ikkagi viigis hetkel veel, mis on... Mõtlema paneme, jah, nagu ütlevad klassikud. Ma olin ka nii umbes. Ei, läks ära! Mul nüüd palli vajab. Siis on nagu sarnasest näha. Võtta ärme minu pallidega. Ma lõin sinu omaga üles. Marko lõb üle. No lõime kõik pallid üles ja lihtsam ära tuua. Saab kõik korraga, jah. Seest. No raamid. Ma läksin raamidesse kindlasti lööman. Lõi veel. Üks veel. Häbi hakkasin. Ma olen tuon pallid ära. Oh, kus siit välja saab? Ma olen teinud väikse kardio tiiruna. Päeva eesmärk täidetud, ma olin ühe värav ära. Siia maani peale mind, meie meeskonnastest pole keegi raamidesse löönd isegi. Hetkel on nüüd olukord selline, kus kodanik Susi läks mitut üle aia löödud palli taga otsima ja avastas, et neid, mis me sinna lõime, enam ei ole. Nii et üks meist on siis kaotatud detektiivitööma. Nagu sa näed, siis ega nagu väga rõõmus ei ole. Meil oli 5 palli, nüüd on 3. 2 tükki on teisel pool seda aeda. Ja no, minu talupoja mõistus ei võta kohe üldse, kuidas üle selle aia saab. Seega... Siin on vaja targimaid nihimaid ja äkki seal on vähe tõravam pliatsidega. Aga minu see aru ei võta. Saate aru, et kui nad nüüd väraval löövad mõne taga. Aga ma selle challenge olen võitnud juba. Okei, Marko! Viimane pall on seal. Nii, nüüd läheb. Või siis mitte. Aga me võitsime ikka. No Kaspar, mis sulle tundub, mis need elementid on, millest praegu vajaka on jäänud? No vist ilmselt raamilöökidest, ilusti palli tabamisest. No kõik siis, mis siin nagu oli. Siin tuleb alustada suurevalt, sa olid otsinud ja kaastatud jumala kadunud. Üle, kelle aia rääkid? Kus siin saab? Aia otsinud. Ära ainult üle aia löön. Ma siit üle välja. Nii kõrgele mitte. Ma ei viitsi rohkem otsida. Juba vaatsin läheb. Ossur! Oi! Jaab sõrmed! No jah. Tiibute kõras, et mida vaatud. Ega siin ei olnudki mitte midagi üllatavad praegu. Läheks täpselt nii nagu kart oli kahjuks. Üle oma varju ei juba. Assa! Pane kohe, ta on pikali. Külje alt. Selles suhtu saajad tele, kas sa teid 13 mööda või 3 ära veri sülle. Tulemus on sama. Assa vana. Sisuliselt võib öelda statistiliselt, ma olen karistust lõikidiga sama aja kui Lauri. Aga sa oled seda ütlust kuulnud, et on suured valed, väiksed valed ja statistika? Ei ole, aga nüüd kuusin. Nüüd kuusin, jah. Ta heitina, 3 on kohtuseadus. Hea koht vastaku jälle jaoks. Oi, Maiko! Kiit päeva. Selle ei saa punkti, jah? Oi! Oleme ära. Opa! Keskele. Ei, paneks võrku ka. Mul tunne, et kiivitil on lava närvi natuke. Nüüd pa pristakse. See on olemas ka, see on sees ka. Ei! 0-0! Ei ole meie päev. Tom paneb 3-3-st. No nii. Ma omal ajal olen ikka karistuslööki ja sisse löönud ka. Siin kohal tervitan Nõmme Kalju laagri 2003 punti. Tule, Tom!
Hästi hästi, Marti, sinus on ainest. Ainult seda vist ongi. Aiko, kui sellist kõige raskem terjadel. No jah, mis teha? Olemas. No selleks see kapten olemas ongi vist. Aiko, panema müür paremini paika. Okei, no üks on hea. Kolm, üks on siia mõni kõige parem selles. No eduseisu olete taas enda kätte haaranud. Mis tunnen? Kindlasti parem kui viigis olla, et eduseis on ikka ja praegu naudime ja proovime eduseisu siis kasutada. Ära katsu vana. Ai katsu. Üle. Oi! Assa! See on, see on. Oli rifla. Ei. Ai. Kõik lähedel. Aga lähed ei loe. Kas me oleme ainult nagu korralikult või kui käib see? Tripsel hakkab. Ah, okei. Panen teis juuga, et see läks nüüd bum bum bum. Siis saab mitu või? Muidu me jäämegi siia. Aga kui lööd nii, et põrkab alla ja uuesti latti, siis saab 4 punkti või? Löö nii. Siis vaatame, mõtleme. Ma nagu Ronaldinho hakkab latti kui püksin. Taga juba. Saan lugeda teine pall kaadrit. Opa. Reaalne klass. Me oleme ühega taga. Hea on. Okei. Üks tuleb. Olemas. Jah. Näe. Noo. Ai. Peaaegu. Okei, ühega juhi meelda, see on okei. Ei. Okei. Sa ei tähendu ühele pitta. Jah. Vähemalt natuke kasulik olen meist. Ei. Oli rips. Olemas. Hea töö. Okei. Plus 3 meile, jah? 7-4, jah. Kõige tegi. Jokker tuleb. Maiko. Tavai, Eiti. Ära nüüd peksi. Üle aia tegi. Eiti. See on. Ai. Ta ei saa nii kuni pihta. Maiko, kelle meeskond sa oled? Hetkel Soccer Net. Olemas. Yes. Tuulega läks. Ei. Tunneta tuult, Toomas. Ui. Okei, üks. Stabiilsus. Ei, nüüd on 9-4, jah. See, mis me lootsime, et on meie võimalus, see... Pööra kaamera ja Maiko peale, ta lööb 3-3 ära. Me saime, jah, väikest täiendust siin, sest Maiko rimmel isiklikult tuleb ja aitab meil kastaneid tulest päästa, sest me oleme hetkel 5-ga miinuses. Ole. Ava! Yes, Maiko! Esimese mööda lõu. No pressure, Maiko. Yes, Maiko. Jah, Maiko, ütke nii. No jah. Ja nüüd on olemas. Yes, Maiko. Olemas. Ah, elitsi. Kolme pealt on ühe edasi minu. Vene ja eesti keeles. Juudi keeles. Ma oskan neist ühte umbes täpselt. Pöörata see seisu nüüd ikkagi enda kasuks. Läks natuke aega, et käima saada, aga ei ole ju kõige hullem. Ja lõpuks saime soe ka natuke. Arvasime, et... Need tulevad latilöögid T-trumbiks, aga tuli välja, et hoopis meie trumb on latilöögid. No penaltid ootavad ees. Kas on natukene sellist survet ka peal, et meil on ju teoorias veel võimalik teile järele jõuda? Alati on võimalik. Kui väras on sõike hea väras nagu Maiko, see on kõigil šantsi. Et Sõtsu pani Maiko läbi lillede puid praegu. Vaat väras nii hea väras, et kõigil on võimalik. Selles mõttes, et ta tõrjub kõik meie löögid ära. Kuhu ma öelda saan, et ma oskan peal. Korralikku vedet. Ui, jes, Maiko! 3-3 tuleva. Mees kämmis, lihtsalt. Natuke lähendajad läksid.
Yeah. Heiti, sa pidid oskama. Ristakas kaamera. Ui! Aga jah. Sa etsid palli. Uus vile, uus vile. Lähe nüüd siin. Sobib, sobib. Oi, jõmma! Oi, jõmmas! Keegi teine proovib pilistada. Ma võin. Ma ei oska. Ma ei oska ka. Tava! Kahju, kahju, kahju. Mis sa tahle? Ai, jää. Marko, minna teisena. Ma ei oska teisena liiga kunagi. Teisele poole liiga. Ma nägin, et Maiko jooksib sinna juba. Ta teab mu lööke. Jah. Jah. Sorry, sorry. Opa! Oi! Ikka see raute on südame lähedane. Yes, Maiko! Maiko, sa pidid meil olema ju. Top keeper. Paneks korralik. Tugev. Tugev, jah. Vasak. Oi! Läid palju. Laur, see on sinu võimalus. Vähemalt üks Laur, palun. Vähemalt üks Laur. Laur saab esimese värava nüüd. Yes, esimene võimalus Laur. Palju vahe on? 12-7 on praegu, 5. Kui ära läheb, siis on neid võimalik viiki. No, jah. Eeu! Oi, Maiko! Hea tee, Maiko! Hästi, Maiko, peaaegu! Tuli, Maiko! Ja lihtsalt kindlustus ära peaaegu, jah. Laur pani lihtsalt kindlalt. Seitse, jah. Kõik nurkadesse. No minu korredest. See hakkab olema nüüd. GoPro. Maiko, käsi tugev! Tuubel kaks, või? Sama. Panem vasakuga. Hea käsi! Hea tee, Maiko! Nüüd oli käsi tugev. No jah, no jah. 14-9. Ma lähen siis, lähen vormistan lihtsalt rahulikult. Et korra mõtles, mul on no pressure nagu lõpus. Hea tõgi. Ui. No ründaja, ta peabki oskama ära võtli. Loogiline. See on normaalne vahe. Ui! Sono! Mine! Okei. Ära vatsa. Juba. Jah, ma olen peale Maikalt juba viimane. Nad alustasid. Maiko kindlat palun, kui saaks. Higised. Nagu mulle meeldib. Ai! Või jah. Kartuli Maiko. Hästi, Sõtšu! Kus sa lähed? Tõne on üks ära. Tõne! No peaaegu. Sõtšu läks reageerimise pealt päris. Ai, ai. Vile ka on või ma... Uff, olemad. Näi. 20-12. No jah. Hea mäng. Okei. Hea tõene. Hea tõe kuit. No lõpuks ikkagi panite oma paremuse kindlalt maksma. Mis oli see, mis täna selle võidu tõi, Kaspar? No ütleme teinud, aga mis tindustasime ära selle asja, aga... Noh, ülendast tuleb tegelikult paremini teha. Löögid ei õnnestan võib vist öelda, et kui siin üle aia lõime mitte tekki. Võibolla ma eeldasin ka tiimikaastast natuke rohkem. Aga vähemalt penaltitega said hakkama ilusti, et oli okei. Ootame te kõik testimisele Kalevisse. Siool ja helistate. Saate trenni sisse. Võt nii, lõpuks Kalev ikkagi +8, aga pani oma paremuse maksma. Aga meie ei lase oma meelel sellest heituda, sellepärast, et juba varsti võtame ette järgmise meeskonna ja vaatame, kas nemad on siis meist paremad ja kas nad on ka Kalevist paremad. Nii et kohtumiseni juba järgmistes episoodides.